Kardom don marlitum lasi pini litum methanga dera lo birta chethan ponsena sinon he joy litum katuka vesa me theglong po PC itum dera lo ke kitihur nutlo mapong te je China tum India arlo nang kilut je nang ke encroach labang solama bang non itum nang dam lo pong te tihur nutlo kunalo pong te lake Arunachal Pradesh along lasi lake tum north east arlo malo athe tum China ke pen ke chikoi not ke tum north east tum henlo lang dam lo pong te Pakistan ben aron na ya to puke ron le chitho plus tami tum an sungdunde sitami non tum China pen product te ke phoke cheng si ke kai ke sitami tum north east tum henlo lasi non sitami haladak local organization tum do konaloma modela Subansiri district along na welfare society po henlo alang tuma organization men sitami se alang litum hin pen pangdak pono je PLA mate People's Liberation Army pulapa China to army hedi Chinese to army latum India long ria lo nang kilut hedi kilometer ingkoi so se to alang tum nang lut elo posipu alang litum nang lut lo la daksa kem nang sikim lo ajat lo la pen ke tower katuka ve sitame alang tum ka sikim lo lo posipu infrastructure do analang litum me pami sukali posipu lasi labang solam hadak arong atum ke mane labang solam mena jok kedo kisung kedo stame kisung dolo athebi pon ma bongte alang tum longle saile chutiki ji sitame ya sitame khiti bari aya chu echo somi pusitame ake siksak dolo pusipu pa elongle pa som longle de titi pusipu hala Chinese army tum hedi people opong te lapan gini tumalong le pusipu thibliti tho anpar ke labang so ke siksak alam nang le si labang so organization atum pen na welfare society atum pen pangdak pono je Chinese army tum ken dia long choklo palam sila bang so lam na jok hur chudut lo lapen ke phi bai kopi lo pong te alama bang ke Indian army tum ben bang ke deny thip je Chinese atum nang lut le pacho bai posipu kupuson se pacho bai po alam nang la dak bang juilo hala local hada ke do organization atum lapen hada ka ra atum ke kisung si ka che than lo je organization atum pen jok pangdak ponsi athelang tum chu e long le chu som long le chu tiki long le chu phejo long le labang solam mang joilo along le alang tum nang ki lut kilometer ing koi thongkep nang lut kela kelam so kalilo setami Indian army pena bangke nang lut le kai kia teng lang poselang le tum pena bangke pulo lapen ke litum lang namlo plo lang te sarkar pen sitami labang so hin bangke exam ri kedam tang pen sitami tum thek polong opposition leader LOP leader Rahul Gandhi sami pinangan pangdak pono labang so puthak je China tum long le nang cherai piglo nang lut piglo penang analong lege lang tum cherai derlo posipu alang tum infrastructure to war katu kawe nang chese marlo kem katu kawe posipu setame ruling party tum pena bangke ruling gov atum mai pulo la solame chobai posipu ni tum survey dam lablo asap uputanang rudle puselang ni tum ben pulo lasi labang so mistake bangke ruinang nelo pusi opposition tum mangai pubom la thepi pon ma bongte kedam tang ning kan setame leader of opposition Rahul Gandhi ben che accept lo hoklo ni tuma kiun e do kola sot ke congress atuma kiun e palang direct che accept da nona bangala puson bangke nang nelo palamang juilo athepi pon ma bongne non setame tum ke jirpo pochitin bom ma ha la so hotason 1962 hotason bangke joy penang klem bom ma memenang tengkheng plut la puson bangke litum phonang nelo posipu se non long le nang ki lut lok lo la se long le ko son se ka cherai ko mi ma so bidi le tum rinang positame ruling of tum pen bangke deng de thip khangjang la se ile tum thek pono ile tum foreign minister Jai Shankar pen sitami pupon lo China tum men ke tum ke chedanun e posipu halang tum ke advance pick economy the pick la pen super power hala tum men ke kitya ta chedanun e la pen chedan ta nang ne puselang li la ke pura media thenglo se pudak lo look, they are the bigger economy. I mean, what am I going to do? As a smaller economy, I'm going to go pick a fight with a bigger economy. It's not a question of reactive, it's a question of having common sense. Dang te ladake kerem ka chekrong lo ma puleli tum arju pon me alama bang non long le nang ke cherai nang ki lut Chinese atum nang ki lut athelang to ke mangalan lo nefa pulo aprang ke la Arunachal Pradesh ke nefa po full form nang eli tum Charlie Long lo social studies song sami ye North East Frontier Agency si alak apari mamian lo sila bang solong le angkang ke lake alang tum malong le puselang le tum ben ke chipu pono ke dam tang ani pen ansitami la bang so pena jok se le tum China tum ben ke ron sitami ka chi tholo ke dam tang osami la si hala bang so sitami alang tum ke bang ke ni tumalong le pulo Arunachal Pradesh la pen ke Ladakh kadu ka ve sitami ni tumalong le pulo amasia la sota hasot ke
हिंदी चीनी भाई पुसे पुपु हो जय ले तुम के चाइना तुम men के जिर पोलो कोर्टे टेंग लो पसे सो तमी पुबो अमासिनांग टेंग खें के इतुम का फोकस नहीं के पाकिस्तान ना सी बीसी के ले तुम फोकस संग पोपुलो kaduk kawe sitame defense so nan tami apusi bila alar bang la pu bang ke China तुम के रे बang के jirpo korte pu bomba joy penang tengkheng plut hut an sitami halas bang sot ke congress tum se sarkar shari bom hala tengkheng plut hut an sitami ko pilo ke pu kama tha thu kya nang tengkheng ke lai ke asaba sob lam so bo che pu par jai pa ju ke do bom pu se hala so sitami prime minister tum sitami kama tha sitami aphi bang ke ko pilo bang ke ake meng ma se prek dak lo lam che pu pachat lam mang vedel longle sinang cherai phan se aphi bang ke lang tum bidi kang lim mena jog joy penang tengkheng du lo phia bang ron thipo se thur plut lo haso tami india tum ke longle na hok dun piglo sitami aphi ko pu ko pane piama thane pressure pp ne pilo bang ha america ka do ko to men sami aphi chinese atum bang ceasefire deng de ceasefire dang choklo che apna lo polam alang tum sami aphi chi withdraw po polam selang le tum ni tum longle pu ka cherai long an se melang to aphi chi rui lo set tami alang tum aksai china bang ke cherai the phang yang ile tum lang nam lo bang le pinyar ni sami theklong itum india me palong ke pinyar ni samila phu chong along itum puing long hini nang nak doi me palong la si ri tum ke ame palong kai tami che thek long ver la pen ni long le pu chi pudun bom la si ni long le pomat ne long le det khang yang po system si mandel ni long le pomat long le det la phu long hini la pu tar chom ge di ho ame palong se klang cholo dona tu athi people bong te aksai chin ke la ke china tum si cherai delo pinyar ni sami tum ame palong si do cholo india long le pu alam se tum ke chi pu cholo sami along le hokpet ke china tum long si dolo china rideng si apen china tum si tum long le pu cherai thiblo pier the dang e bang hala se accept philo la pen ihen lang dam lo pong te la pu ihen bang ke pakistan tum si cherai delo kashmir hedi le tum ka do ko sami chini lo la bang so history sami tum por hilong ho chala itum kya picture long se ame palong si klang cholo hala sami ihen bang ke pakistan cherai delo ihen bang ke ha china tum cherai delo along le bang ke long ha tum ke long bin lo itum man hok bin lo pinyar ni sitame tum la bang so long le che long le lang la pen long ta long le lo bon athe bang ga dak sinon ke kang akem ka du ka we lang to infrastructure me piglo to war ka du ka we sitame tum india answer se bang ke lalo se aksai chen ke pinyar ni ke litum kamian se chethan cholo itumar alari deng avelo thik lap son dak thak se non la nefa mate arunachal pradesh tamelang tum ka cherai de jalam do la pelang tum thang alam pen amen ka du ka be samelang tum ir lab lo amep che semar lab lo la an sitame parlo pon lab lo lang tum amep balong ke non ili tum india long le along le la vede sitame aksai chen ke india lo si do ver son dak thak hala tum sitame arunachal pradesh ke pinyar ni alang tum lo si do ver la la lo alama bang ke la sinona lang tum bidi gang le menang claim bom lo long le bang na cherai bom lo arunachal pradesh alo nang lut bom lo khada rap tum ke sung piglo setami pinyar ni government atum ing samri lapen ke then ata puai he lapen ke che song nun pai he la pujo ase hala da gari so jang atum ben penang social media influencer tum men aning ke kang men pulo indian go fatum ke china phan ke chedan tai he ya tai he ka chedan je phan ke alare ma tum hasina toilo pong te rss atum phan pusipu china tum phan ke phere thai we non ke muslim la pen christian atum phan hen lo ka phere me nai pusi inudari so bang social media ong paklang lo penang an viral lo christian la pen ke muslim atum phan hen lo ka phere me nai apot si chinese atum ke na palun nang thang the putong kama thane ko pine puselang lipu ase alar bang ke ko pisina toilo pong te army ka do ka we na pa security alar bang ke RSS atum hanjinang toilet ha RSS atum han hapene pak pilo la pen ke khakia choi si pilok la chini siang lon lok lo la pen si chinese army tum ben pachedan pot ha pusialang li pulo athe bi polo pong te RSS atum hen lo so pen det han ka ching hon thek nai atu pusialang li lam lir pen pulo la pen penang an la bang so pot viral lo media lo an se tamela bang so putak ke paklang pondo RSS जो कि सबसे बड़ा देशभक्त है वो अभी हमें बचाएगा चाइना से हमें बचाएगा फाइनली चाइना आ चुका है यानी कि मेरे प्रदेश अरुणाचल में चाइना ने कुछ जमीन कब्जा कर लिया है लेकिन टेंशन नहीं लेने का क्योंकि पद्मा श्री अंकल ने कहा है कि चाइना से खतरा नहीं है बल्कि ईसाई से खतरा है तो पद्मा श्री अंकल ने बोल दिया है कि चाइना से खतरा नहीं है तो टेंशन नहीं लेने का। और वैसे भी यहाँ अरुणाचल में तो RSS भी आ चुका है RSS जो कि सबसे बड़ा देशभक्त है वो अभी हमें बचाएगा चाइना से हमें बचाएगा। मैं तो कहता हूँ कि सरकार से मेरा विनती है कि RSS को दंडा दे दो एक छत्ती दे दो उनको बॉर्डर पे भेज दो वो लोग जाके चाइना को भगाएगा हमें चाइना से बचा सकता है तो वो है RSS।
इसलिए मैं कहता हूँ कि आरएसएस को बॉर्डर पे भेज दो, ठीक है, बॉर्डर पे भेज दो, लड़ने के लिए भेज दो। मुझे विश्वास है कि आरएसएस कर सकता है, क्योंकि आरएसएस ही सबसे बड़ा देशभक्त है। lahen lo alam si tamia hok hala border ka chi secure je phan bang ke ap matha thepin chalar bang ke hindu muslim hindu christian lok sika khela itu ma det arlo hedi ara pen rss bang hola hai lok sika pang pang mane rss atum si det ke rai ji thak thak rss atum si mohala pakistan pen la pen china pen ka che dan ji thak thak hala puili tuma border bang ke bang na teng khing lok jelapu las bang solam se non mat bang ke li tum lang nam lo pong te huri sai lo la pen bang solam ke la ke non langon ili tum la parliament nong sitami mo dolo pong te huri sai khang yang li pong lahan lo pini thiek pen che than bon ji bang ke ani ka pregle tum che than mon thula na kardom